Kerbela vî dehrê da me derdî tel dilê xwe barê tel min lê xwe kir mizgînî dî bicî bûn hêviyên teybî sala mizgînî dî bicî bûn hêviyên teybî sala. Guh li deng, çav li rê. Bendeyê eskerê nûrê bin li hêviya şûr û şêrê xwe da. De werin, de rabin werin weka şûrê Elî, weka eskerê Xalid, weka edaleta Umer, weka qêrîna Zeynep. Bilind kin, bi şeref kin, derabin bar kin vî barî, girêdin rexta, bikişînin xençera cîhadê, derkevin weka dirar, Ebû Ducane bin binara, Hemze bin, bibin xwedî, Xalit bin, bibin Xalit. Huseyn bin ji Kerbela ji Seîda ra bi gulle û gotin, De werin, de werin xera kin konê zulmê, ziwa kin çavê mezlûm, bikujin kufr û zulmê. Bese qêrîn û nalîn li ser mêrg û kaniyê me. De werin, de werin îslamî cemaet bikine xençer. Quranê bilind kin bibine ala dîn Ey hêviya min î 20 salî Hêstirê çavê diya Xwîna dilê birîndarê sûsa Namûsa xeyretkêşa Bi navê hezara qîzê sûsa Tekbîra şehîd Dersa şehadet Hêviya kêfa îslamî cemaet sûsa. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem seydalarımız, siyasi parti, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli başkanları, yöneticileri, üye ve gönülleri, değerli basın mensupları, Mustazaflar Cemiyeti Diyarbakır Şubesi'nin düzenlemiş olduğu Dünya Mazlumlarını Anma ve Anlama etkinliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allahu Teala bir ayetinde şöyle buyurmaktadır. Nice peygamberler vardır ki kendileriyle beraber birçok Allah dostları çarpıştılar. Allah yolunda başlarına gelenlerden yılgınlık göstermediler. Zaafa düşmediler, boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. Onların sözleri ancak Rabbimiz bizim günahlarımızı bağışla ve işlerimizdeki taşkınlıklarımızı gider ve ayaklarımızı sabit tut. Kafirler güruhuna karşı bize yardım et demekten ibaretti. Allah da onlara hem dünya nimetini hem de ahiret sevabının güzelliğini verdi. Allah güzel davrananları sever buyurmuştur. Bu dünya İslam'a göre kurulu değilse sorunlu Müslüman onu değiştirmekle mükelleftir. Bu uğurda görülecek eziyetlere, işkencelere, belalara, musibetlere, zindanlara merhabası olacaktır. İslami yaşantılarını şehadetle taçlandıran İslam'ın aziz liderleri Şeyh Said Efendi, Hanili Salih Bek, İskilipli Atıf Hoca, Hasan el-Benna, Seyit Kutup, Abdülkadir Molla, Cevher Dudayev, Şeyh Ahmet Yasin ve daha niceleri. Selam olsun sizlere, selam olsun yolunuzu sürdürenlere. Sizleri unutmadık, unutmayacağız ve de unutturmayacağız inşallah. Kıymetli misafirler, programımızı kelamların en güzeli olan Yüce Mevlamızın, Rabbimizin kelamıyla başlayacak inşallah. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i okumaları için Muhammed Hoca'yı buraya davet ediyoruz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قد خلت من قبله الرسل والله يحب المحسنين. صدق الله مولانا العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والشهداء والصالحين وأموات الحاضرين وعلى آل كل وصحب كل أجمعين. آمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Şeyh Said, Cumhuriyet rejiminin kurulduğu yıllarda Hınıs'ta yaşayan çok meşhur bir şeyhti. Binlerce müridi, yüzlerce talebesi olan, birçok dil bilen, büyük ilim sahibi, ilmiyle amil bir tarikat önderi. Yaşadığı dönemde çok geniş bir çevresi vardı. Onunla ölüme gidecek yüzlerce alim ve abid insan vardı. Dünyevi olarak da çok zengindi. Komşu ülkelere hayvan ihracatı yapıyordu. Emrinde çalışan birçok insan onun vasıtasıyla geçimlerini sağlıyordu. Şeyh Said, Kürdistan'daki bu ağırlığını kullanarak rejimle anlaşabilir, rejimden birçok taviz kopararak dünyevi anlamda rahat rahat yaşayabilirdi. Ama o bir Allah dostuydu. Onun için hayatın hedefi Rabbinin rızasıydı. Kendisini mutlu edip huzura kavuşturacak tek şey dinine, davasına hizmet, mazlum halkının İslami ve insani kurtuluşuydu. Dini tehdit altındayken, İslam'a savaş açılmışken, halkı zalimlerin zulmü altında inim inim inliyorken o arkasını dönüp gidemezdi. Nitekim öyle de yaptı. Kemalist rejim tüm imkanlarıyla ve en şiddet yöntemlerle İslam'a savaş açmıştı. Dinden uzak, İslam'a elveda diyen bir toplum kurma uğruna tüm insani ve ahlaki değerleri hiçe sayan bir savaş yürütüyordu. Kur'an alfabesi yasaklanmış, Kur'an okuyup öğrenmek suç sayılır olmuş, ifsad ve çıplaklık silah gücüyle iffet ve tesettürün yerine geçirilmişti. Dindar olmak idam sebebiydi artık. Gerçekten din elden gidiyordu. Müslüman bir halk Hristiyan devletlerin kölesi haline getirilmeye çalışılıyordu. Savaşla Müslüman halka boyun eğdiremeyen emperyalistler Kemalist rejimi bir sopa gibi kullanarak emellerine ulaşmaya çalışıyordu. Şeyh Said durur muydu başını zillet kumuna gömerek? Allah'ın dinini yok etmek isteyen şer güçler tüm cephelerden saldırırken o evladu iyal derdine düşecek bir adam değildi. Zillet nedir bilmezdi o çünkü. Ve büyük şeyh Müslüman Kürt halkının aziz rehberi tüm dünyevi kazanımları elinin tersiyle itti. Cihadı ve şehadeti kuşandı. Yarenleriyle beraber zulüm düzenine karşı hakkı en üst perdeden haykırdı, yalnız kalırım korkusuna kapılmadı. Dünyamı kaybederim, malım mülküm elimden gider, rahatım bozulur, öldürülürüm, zindana atılırım, çoluk çocuğum perişan olur korkusu yaşamadı hiç. Sadece Allah için meydanlara atıldı. Onun cellatları tarihin çöplüğüne gömüldüler, unutuldular. Hatırlansalar bile kötülüğün, çirkinliğin, zulmün ve katliamların mimarları olarak hatırlandılar ve hatırlanacaklar. Ama o sadece Kürt halkının değil, Türkiye'deki bütün Müslüman halkların gönlünde direniş ve iman abidesi olarak taht kurdu. Mustazafların, özgürlük aşıklarının yolunu aydınlatan bir meşale oldu. Egemen Kemalist rejim Şehit Şeyh Said'i onun mukaddes kıyamını unutturmak, kötü göstermek, halkların gözünde mahkum etmek için çok uğraştı. 90 yıl boyunca içeride ve dışarıda Şeyh Said ve şehit dostları hakkında yapmadığı karalama ve dezenformasyon kalmadı. Okullarda küçük dimağlara ders kitaplarının vasıtasıyla Şeyh Said düşmanlığı aşılamaya kalkıştı. Müslüman halkları Şeyh Said'in İngiliz ajanı olduğu, Batı'nın güdümünde ırkçı bir Türk devleti kurmaya çalıştığı, on binlerce masum insanın kanına girdiği yönünde iknaya çalıştı. Ama elhamdülillah geldiği nokta koca bir fiyasko. Müslüman halkların gönlündeki Şeyh Said sevgisi, hayranlığı her geçen gün daha da arttı. Şehit Şeyh Said Efendi kendi ceddi Hazreti Hüseyin gibi kendi hayatını ortaya koyarak bir kıyama kalkıştı. O kıyam etmeden önce kendi rüyasını görmüş ve çevresindeki özellikle de akrabaları engellemeye çalışan akrabalarına aynen şunu diyordu. Diyordu ki ben Dağkapı, Diyarbakır Dağkapı meydanında asılacağım ve abisine de özellikle onu engelleyen Bahattin abisine de sen de Kur'an-ı Kerim üzerinde şehit edileceksin. Aynen daha şehit edilmeden kendi ölümünü, kendi asılacağını gördüğü halde ancak Ceddi Hazreti Hüseyin'de olduğu gibi Müslümanlara cihad ruhu, özellikle izzet yolunu göstermek adına kendi canından vazgeçmiştir. Şeyh Said Efendi'nin kesinlikle Bu halk için kıyam ettiği, dini İslam-ı Mübin için kıyam ettiği bir gerçeği ortaya koyuyor. Ve bu kadar insanın memnuniyetini, takdirini kazanmışsa ve bu kadar katliamlara rağmen hiç kimse ama hiç kimse bu katliamlara sebep oldu diye bir yakınmada bulunmuyorsa Şeyh Said Efendi o denli büyüklüğünü göstermiştir. Özellikle Şeyh Said Efendi Dağkapı Meydanı'nda asıldıktan sonra 46 arkadaşıyla birlikte zaten Şeyh Said Efendi asılmadan oraya oturtuluyor ve 46 tane arkadaşı, yakın silah arkadaşı, mesai arkadaşı tek tek asılıp ciğeri yakıldıktan sonra en son 47.si olarak asılıyor. Bu da ayrı bir vahşet. Asıldığı zaman ona soruyorlar, son diyeceğim bir şey var mı diye. Ve kağıt kalem istiyor. Orada şunu diyor. Diyor ki, bu pervasız dallarda asılmama gam yoktur. Benim mücadelem Allah ve din içindir. Ve bunu özellikle bu son zamanlarda, son dönemlerde kıyamı saptırmaya çalışan insanlara yazılı bir belge hükmündedir. Şeyh Said Efendi Dağkapı Meydanı'nda arkadaşlarıyla birlikte asıldıktan sonra mesele bitmedi. Özellikle devlet hükümet güçleri bölgeye bir bütün olarak bir daha böyle bir başkaldırı, böyle bir kıyamın olmaması için ne kadar şeyh alim varsa hepsini ama hepsini ortadan kaldırmak ve mücadeleye destek vermiş olan insanların ailelerini, çocuklarını da yok etmek için harekete geçti. Özellikle Daraheni Genç bölgesinde, Bingöl Genç bölgesinde binlerce insan öldürüldü. Mısır'da, Kahire'de Kürt sorunu özellikle o katliamlar döneminde tespit edilen 1930'da tespit edilen o istatistiki bilgilerden bir kısmını söyleyeceğim. Sonradan yani oraya yansımamış gerçek sayıları da burada paylaşıp konuyu bitirmek istiyorum. O istatistiki bilgilere göre bölgemizde yer yer bütün her yerin yeri de belli, ismi de bellidir ama ben toplu olarak söyleyeceğim. Bölgemizde yakılan köy sayısı 337 köy yakılmıştır. Yakılan ev sayısı 8896'dır. Katledilen Kürt sayısı 15.382'dir. Bu 15.382 Kahire'de tespit edilen istatistiki bilgidir. Ancak kimi araştırmacılar bu sayının 30.000 olduğu söylüyor ve Şeyh Said Efendi'nin katibi Fehmi Bilal da özellikle katledilen, o dönemde bütün bölge genelinde katledilenlerin sayısının 80.000 olduğunu söylüyor. Bu kadar insan öldürüldü ve çok büyük zulümler yaşandı ve bütün bu zulümlerin, bütün bu yaşananların tamamının bölgemizde burnumuzun dibinde olmasına rağmen belki hiçbirimizin bilgisi yoktur, haberi yoktur, bilmiyoruz, belki sahibi bilmiyor. Bir köye gidiyoruz, Gürnuz isminde bir köye. Orada katledilmiş, öldürülmüş 3 tane bayan, onlardan bir tanesi de hamile ve etrafını çevrelemişler. Mezar mezar yoktur. Orada öldürmüşler ve çalı çırpıyla çevrelemişler. Soruyoruz gençlerinden, hiçbir tanesi bilmiyor. O ayrıntıyı bilmiyor. Bu bayanlar nereden geldi, nasıl öldürüldü, ne oldu, ne bitti, kimin akrabasıdır kimse bilmiyor. Ve Sayer köyünde yakılan 76 kişinin ismini kimse bilmiyor. Herkes bu kadar insan yakıldı, işte çevre köylerine getirdiler, yaktılar ama bilmiyor. Arkasına düştük, 50 tanenin ismini tespit edebildik, geri kalanları kimse bilmiyor. İşte böyle acı bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani bu kadar büyük bir katliam bölgemizde gerçekleştirilmiş. Araştırırsa birçokları bizim akrabamız, dedelerimiz. Fakat biz bu meseleleri bilmiyoruz, merak etmiyoruz, araştırmamışız. Belki yazılmamış kitaplarda da okuyamıyoruz. Allah razı olsun, Allah hayrınızı kabul etsin. Zamanımız yoktur. Çok fazla örnek veremiyorum. Allah razı olsun. Xeyrinizi kabul etsin inşallah. Şêxê Kamil Xewsî Fadil Rehberê me Şêx Seîd Alim û îmamê adil Rehberê me Şêx Seîd Ümmetê wê ji bîr bike ma xwîn û dawa wê giran. Ey şehîdên dînê wek roj dînê Îslama ferî. Ey şehîdên dînê wek roj dînê Îslama ferî. Alim İmam-ı Adil Rehbere Meşyih Seyyid Kaidu İnsan-ı kamil rehbere Meşyih Seyyid. Şêxê Kamil Xewsê Fadil Rehberê me Şêx Seîd Alim û îmamê adil Rehberê me Şêx Seîd Ümmetê wê ji bîr bike ma xûn û dewa wê giran. Ey şehîdên dînê wek roj dînê Îslama ferî. Ümmetê wê ji bîr bike ma xûn û dewa wê giran. Ey şehîdên dînê wek roj dînê Îslama. Yaz belleyde Yaz belleyde Bunda bunda gül bebeği Har çiçeğine Har çiçeğine Bunda bunda gül bebeği Har çiçeğine Har çiçeğine Sarısın seni yüce eller Nur gömleğine Nur gömleğine Sarısın seni yüce eller Nur gömleğine Nur gömleğine Adınla büyür bebeğim, adı şehadet, adı şehadet. Yolunda yürü bebeğim, yolu şehadet, yolu şehadet. Temamê hemd û pesindan wesfê qenciyê ji Xwedayê Teala re be. Ew Xwedayê ku ayetê Quranê eşkere şand ser Resûlê xwe ji bo ku di navbeyna însana de bi heqî û edalet hukm bike û ji bo bindest û bêkesa ji koletiya Xwedê nenas û zordesta azad û rizgar bike. Selam û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser ehlê mala wî pak û paqij û li ser eshabê wî merd û mêrxas û li ser temamê alim, şêx, zana û mucahidê Îslamê be. Mêvanên bi qîmet, xwişk û birayên hêja, ev salvegera şehadeta Şêx Seîd û 46 hevalê wî yî 92yemîn li ciyê ku şêx lê hatibû şehîdkirin, lê hatibû şeniqandin, li bajarê Diyarbekir em carekî di li ser navê we hemûyan Şêxê xwe û hevalê wî bi xêr di bîra xwe ditînin, em yê ku wan şehîd kirin û bûn sebebê şehadeta wan ji bajarê Diyarbekir, em wan tel'în dikin, lanetê li wan tînin. Mêvanê bi qîmet, bêguman di tarîxa însaniyetê de gelek şêx, alim, seyda û rewşenbîr derketine. Hineka dema xwe ronî kirine, hineka felqak ji tarîxê ronî kirine û hineka jî di dirêjiya tarîxê tarîx tev ronî kirine. Bi rastî jî ev kesayetê ku tarîx ronî kirine di nava xelqê xwe de derketine, heta bi kufr û şirk û cehaletê mucadele kirine, ji xelqê zemanê xwe û ji yê pê xwe re bûne fanos pêşiya wan ronî kirine. Mucadela wan her dem ji bo xelqê mezlûm, mehrûm û bindest û belengaz bi rastî jî wekî şewqê pêşiya wan ronî kiriye. Berxwedan û qiyama van merd û mêrxasa her dem hêvî daye gelê stûxar û bindest. Bi tehqîq derketina van kesayeta wekî derketina tavê ne. Derketina van kesayetê qedirbilind wekî mûmê ne. Mûm çawa xwe dihilîne derdora xwe ronî dike, ev kesayetên qedirbilindî ku demna navê wan Seîd in, Huseyn in, Seyîd Qutûb in, Mewdûdî ne, Muhammed Îqbal in, ev kesayetên qedirbilind xwe hilandine, bes mîrasa ku li pey xwe hiştine, ji bo mucadela bi zalim û bêolar pêşiya gelê mezlûm ronî kiriye. Ev kesayetên hêja. Waris û emîndarê pêxemberan e. Doza Îslamê dane ser milê xwe, bi mêrxasî, bi zalim û bêolê zemanê xwe re şer kirine. Qiyam û berxwedana wan her dem hêvî dayî gelê mazlûm û bindest. Her yek ji van aliman ala tewhîdê hilgirtine, piştî xwe ev nobet teslîmî egîtê li pey xwe kirine. Her çiqas welat û zimanê wan cuda be jî, armanc û aya wan teva yek e. Ev alim û zanayên ummetê ji atmosfera me ya manewî re wek tava buharê her dem baranê baranê rehmetê yê buharê barandine bi ser ummetê de. Gelî mêvanê bi qîmet ji ber ku dema me kurt ê, bûyerê piştî damezrandina Cumhuriyetê ya Tirkî malûmê we teva yê. Meclisa Tirkî ya ewil di 23 Nîsanê sala 1920 de bi dua roja înê hate vekirin. Lê belê ew qadriyê ku ji bo damezrandina Cumhuriyetê xebitîbûn, pişt re îxanet kirin. Bi Îslamê re bûyî miletê Mislimanî ku ji bo serfîraziya erdê Îslamê bi gawira re, bi kafira re, bi ecnebiya re herb û cîhad kiribûn bedenî mezin dabûn. Qadriyê Cumhuriyetê îxanet kirin bûyî miletê Misliman re. Çunkî yê ku soz û peyman dabû wan, yanî Ewropa ku soz û peyman dabû ê ku pêşîvantiya rizgariyê dikirin, gotibû nasnama xwe bihêlin, azadiya xwe bisînin. Yanî bi gotina Tirkî bêtir li hev tê edlandin ku malûmê we tevayî dibêjin dînînî birax kîmlînî a. Dev ji dînê xwe berde nasnama te em ê nas bikin. Û bi rastî jî ew qadriya li pey zindîqê çavişîn dev ji dînê xwe berdan, heta deriyê herb û cengê li Îslamê li gelê Misliman vekir. Helbet li herêma me nexasim ew xelqê Mislimanî ku ji heft mîlleta bi kar dihatin di bin dewleta Osmanî de jiyana xwe berdewam dikirin, li pêşberî van hedîse û bûyera nikarîbûn bêdeng bimana. Li Rojava gelek alimên wekî Îskilîplî Atif Xoca ku xwestin tevgerekê bikin bes qedriyên Cumhuriyetê zû serwext bû û dengê wan bilandin. Li hêla şerqê yê ku karîbû ev kar bikira di wê serdemê de Şêx Seîd û hevalê xwe bû. Çunkî li hêla şerqê Cemaetek bi rêz hebû. Li hêla şerqê wekî beriya me Kek Muhemed jî anî ziman, Şêx Seîd hê ji serdema Muradê çaremîn di go bavê wî kal kalê wî pêncemîn hîcretî vê herêmê kiribû. Li hêla şerqê di riya terîqa Neqşîbendî û qolê wê yî Xalidî de, Bi rastî jî cemaetek bi rêz hebû. Cemaetek ku şêxê wê bigota bimire wê teva bi hev ra xwe bavêta mirinê bigota bimîne wê bimana cemaetek bi vî rengî li hêla şerqê hebû. Şêx Seîd jî li hember van bûyerê ku neyartiya Îslamê dikir helbet nikarîbû bêdeng bima. Şêx Seîd, Şehîd Şêx Seîd ji bo ku li hember van bûyera qiyamek bi rewş li dar bixe, qirara xwe da dest bi hûnîn û civînê kir. Di heqê Şêx Seîd de hinek xayîn û xwedênenas dibêjin Şêx Seîd ajanê Îngilîz bû. Yê ku vê îthamê li Şêx Seîd dikin ew bi xwe ajanê Îngilîz bû. Lewra Şêx Seîd Ji bo qanûnê xerbeyî ku li ser erda Îslamê wê bihatana tetbîqkirin, ji bo li pêşberî wan qanûna rabû li dax qapiyê ew û 46 hevalê xwe hatine şenixandin. Yê got. Tekbîr! Tekbîr! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu. Gelek xerîb e, gelek xerîb e. Di herba de esîr nayên şeniqandin. Hiqûqnasê me li vê rê ne. Di herba de yê di herbê de esîr bê girtin nayê şeniqandin. Muamela esîrayê bêr bê kirin. Lê belê ji misilmana re ew rêz û qaîde tune ye. Li Libya, Libya, ev qaîde îtalyana daniye. Li Libya çaxa Omer Muxtar girtin, efendiyê wan çawa Omer Muxtar şeniqandin, xulamê wan î vêrê jî çaxa şêx û hevalê wî girtin, bi qanûnê Libya şêx û hevalê wî şeniqandin. Ah Şêx Seîd ji bo van qanûnê Îngilîsî bi qirêj yê Îtalya û Fransa rake rabû berxwedan kir. Ya xerîbtir çaxa Cumhuriyet hat damezrandin li herêma li herêma me yanî herêma Mêrdîn ji Entabê ji Anadolê xeta trênê dihat heta Diyarbekir. Fransa Fransa çûn û hatina eskerê Tirkî di wê xetê qedexe kir, memnû kir. Got esker di xeta trênê de nikare here were. Lê belê çaxa qiyama Şêx Seîd li herêma Kurdistan dest pê kir, Fransa gazî Tirkî kir, got dikare wê xetê îstîmal bike. 200,000 esker di xeta trênê de anîn Diyarbekir. 200,000 esker, 85 teyare xilatî dewleta Kemalîst kirin. Pîlotê wan teyara, ji xwe hinek dîrokvan dibêjin pîlotê wan teyara jî Fransawî bûn, Îngilîz bûn, Îtalyan bûn. Îro jî derketinê dibêjin Şêx Seîd ajanê Îngilîz bû. Qiyama Şêx Seîd hinek îstîsmar dikin, dixwazin qiyama wî bikin qiyama qewmî. Nexêr, di xatiratê wî de, di îfadê wî mehkemê de hene. Di îfadê wî mehkemê de hene. Divê qiyama min ji bo î'layî kelîmetullah e, ji bo bilindkirina dînê Xweda ye. Marksîstê îro ku bi kurdî diştexilin, rêxistinê Ku zimanê kurdî îstîsmar dikin û bi zimanê kurdî ji ber ku tu sermiyan destê wan tune, dixwazin dawa Şêx Seîd jî îstîsmar bikin. Wellahî Şêx Seîd îro sax ba wê bi we jî herb bikira gelî kafira. Tekbîr! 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 Ji bo zalimê xwînxwar bîjî cehennem! Mixabin, mixabin ez dixwazim vê nabêjim, ev aîla qedirbilind îro hinek ferdê wê di nava hinek rêxistinê Marksîsî di cî stendinê. Em gazî wan dikin ji Amedê, ji ciyê kalê wan hat şeniqandin, şehîdkirin. Ey neviyê Şêx Seîd, doza kalê we î'layî kelîmetullah bû, warisê wî mustez'ef in. Werin dev ji rêxistinê Marksîsî berdin, warisê kalê we li vê salonê ne. Belê. Qiyama Şêx Seîd dişibihe qiyama Hezretî Mûsayî li hember Firewn. Çunkî Şêx Seîd li hember Firewnê hemçax qiyam kirin. Qiyama Firewn hem qiyamek olî bû, hem qiyamek qewmî bû. Hem ji bo qewmê xwe ji zulima Firewn xilas bike Hezretî Mûsa gazî zarê Îsraîl kir, hem jî Ji bo rebbîtiya Firewnî got ku ez Reb im ji bo ji holê rake. Qiyama Şêx Seîd jî dişibehe qiyama wan. Çunkî li gor li gor Şêx li gor rejîma Kemalîst Şêx Seîd du sûcê wî hebûn. Yek jê misilmantî ya di jî kurd bû. Li gor li gor Şêx Seîd du sûcê rejîma Kemalîst jî hebûn. Yek jê deriyê herb û berxwedanê li Îslamê vekiribûn, ya duyemîn deriyê herbê li gelê Kurd, li hêjayê gelê Kurd, li kevneşopiyê gelê Kurd vekiribû. Ji ber vê yekê Şêx Seîd wekî Hezretî Mûsa. Çawa xwest qewmê xwe hem ji zulma Firewn xilas bike û hem jî dînê wan bi wan bide hînkirin, qiyama Şêx Seîd jî dişibihe ya Hezretî Mûsa, qiyama Şêx Seîd dişibihe ya Hezretî Huseyn. Dîgel di serê rê de dizanîbû quweta wî bi dewleta Kemalîst re nagihêje, rabû qiyam kir. Em. Di xatiratê wî de dixwînin. Dibêje ez baş dizanim ez serfîraz nabim. Lê belê ez naxwazim neviyê min li pêşberî dujmin di tarîxê de mehcûb bibe serê xwe bera ber xwe de serê xwe daqûl ke. Ey kalê me Şêx Seîd me serê te daqûl nekir. Me nehişt tu mehcûb bibe li hember dijminê te. Îro li Herêma Kurdistan bi sedhezara xort, alim, seyda, şêx rabûne riya te dişopînin. Riya ku te serê xwe di ber de da. Tev amade ne, namzet in wekî te li meydana Diyarbekir şahid gomlekê şehadetê li xwe kin. Tekbîr! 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 Gelî bira, ji Diyarbekir, ji cihê ku Şêx Seîd lê hate şehîdkirin ew û hevalê xwe. Em gazî serok û sermiyanê dewleta Tirkî dikin. Muxabîr bi xêra xwe bi xêra xwe vê bangdana me not bikin bera têkef tarîxê, bera deng her serok û sermiyanê dewletê. Em gazî we dikin ji Diyarbekir, ji cihê ku şêxê me şehîd kir. Heger hûn dixwazin pirsgirêka gelê Kurd safî bibe, çareser bibe, bi Şêx Seîd re li hev werin. Hûn heta bi Şêx Seîd re li hev neyên Kurd bi we li hev nayên. Tekbîr! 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 Belê, em gazî serok û sermiyanê dewletê dikin, hûn dixwazin pirsgirêka Kurd çareser bibe, hûn ê li Şêx bi Şêx Seîd û hevalê wî re li hev werin, pişt re gelê Kurd wê destê li hev hatinê dirêjî we bike. Heta hûn bi wan re li hev nayên, gelê Kurd qet bi we re li hev nayê. Û em gazî serok û sermiyanê dewleta Tirkiye dikin. Îdî bes e. Yanî di jîna wan de we bedguman ji wan kir û hûn tirsiyan û we ew şeniqandin. Di mirina wan de qey ciyê ciyê mezelê wan hûn pêş neviyê wan bikin qey gelek e. Em dixwazin Şêx Seîd û 46 hevalê wî mezelê wan Kêlîkek beriya kêlîkekê bê xuyakirin, bê keşifkirin. Di vê salvegera 92yemîn de ya Şêx Şehîd Şêx Seîd û hevalê wî ji bajarê Amedê carekî di li ser navê we hemiyan em Şêx Seîd û hevalê wî bi xêr di bîra xwe de tînin. Yê ku ew birin şeniqandinê em wan tel'în dikin. Emanetî Xweda bin, xweşiyê dibimînin. Hangi Kürdün kızıl Rus çizmeleri İşte ulu sakini katil elleri Hangi Kürdün kızıl Rus çizmeleri İşte ulusal katil katil elleri Kızıl yıldızlı bayrak ihanetleri Sayfa sayfa tarihe gömülen beni Kızıl yıldızlı bayrak ihanetleri Sayfa sayfa tarihe gömülen beni Birer birer içinde yaprak yaprak toprağa Adım adım önüne versin versin üstüne Birer birer içinde yaprak yaprak toprağa Adım adım önüne versin versin üstüne. zulmê ji vê dînê me re bibin wek melhemê. Aziz misafirler, Mustazaflar Cemiyeti'nin düzenlemiş olduğu Dünya Mazlumlarını Anma ve Anlama etkinliğine tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanmayın. Bilakis onlar diridirler, Rableri katında rızıklanmaktadırlar. Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer gerçekten iman etmişseniz en üstün olan sizlersiniz. Sadakallahu azim. İnsanlık tarihi toplum vicdanını derinden yaralayan ızdırap verici katliamlardan birine 92 yıl önce 29 Haziran 1925'te yeniden şahit olmuştu. Ümmet coğrafyasının parçalanmasından sonra farklı bölgelerinde yönetimi ele geçiren zalim ve zorbaların ifsadına engel olmak için Müslümanlara rehberlik edip kıyam eden birçok alim gibi Şeyh Said ve 46 yareni de mazlumca şehit edildiler. 29 Haziran 1925'te Kemalist CHP zihniyetinin İslam'ın şiarlarına, mukaddesatına, temel değerlerine yönelik başlattığı tasfiye sürecine ve Türk ulus devleti oluşturmak için diğer kavimlere karşı başlatılan inkar ve asimilasyon politikalarına rıza göstermedikleri için 47 seçkin mümin mücahit kurulan dar ağaçlarında idam edildiler. Aradan geçen yaklaşık bir asırlık zaman bu mazlum ve mustazafları unutturmadığı gibi o günün zalim ve zorbalarını da unutturmadı. Unutmayacağız, asla unutmayacağız. Dünya durdukça mazlumlar rahmetle, zalimler ise lanetle anılmaya devam edilecektir. Zulme karşı duruşta büyük mücadele örnekliği sergileyen Şeyh Said Hazretleri İslam gençliği için bir numune-i imtisal oldu. Bugünkü ve sonraki nesiller için Hakka giden yolda işaretler bırakan bu öncü şahsiyet yüce bir davayı bizlere miras bıraktı. Çağdaş cahili fikir akımlarından akımların mücadelesi verirken şehit edilen başta Şeyh Said Hazretleri olmak üzere tüm önderlerimizi rahmetle yad ediyoruz. 92 yıl önce yüreklere bırakılan kor ateş hala sönmemiş, acısı dinmemiştir. Zulmü meşrulaştırmanın aracı olan ve rejimin tetikçilerinden teşekkül ettirilen istiklal mahkemelerinin aldığı keyfi ve hukuksuz kararla Şeyh Said ve 46 dava arkadaşı idam sehpasına götürüldü. Ardından bu kıyam bahanesiyle Kemalist rejimin başlattığı hayasızca akında Kürdistan'da büyük kıyımlar ve katliamlar yaşandı. Kadın ve çocuklar dahil on binlerce insan yerlerinden, yurtlarından sürüldü. Kimileri uzun ve eziyetli yolun çilesine dayanamayarak hayatını kaybetti. Bugün devleti idare edenler 1915'te yaşananlardan dolayı özür ve üzüntü beyanında bulunmuşken kendi halkına ve onun önder şahsiyetlerine karşı gerçekleştirilen zulümleri hala görmemelerinin bir izahı yoktur. Bu durum Kemalist ideolojinin 92 yıl önceki tavır ve tutumunu devam ettirdiği ve zihniyetinin değişmediğini bizlere göstermektedir. Devletin yaptığı bu zulüm ve katliamlar için halkımızdan özür dilememesi ve Şeyh Said Hazretlerinin defnedildiği yeri açıklamaması da bunun bir delilidir. Halkımız Şeyh Said'i sadece mücadelesiyle hatırlamamalı, Onu anlamaya çalışmalı. Verdiği bedellerin heba olmaması için gayret etmelidir. O Allah ve dini için kıyam etmiştir. O ne bir etnisiteye ne de bir coğrafyaya hapsedilmeyecek kadar büyük bir karaktere ve yüce bir davaya sahiptir. Onun davası ve uğrunda verdiği mücadele ondan önceki ve sonraki rehber şahsiyetler gibi cihan şumuldür. Onun hayatı hak ve batıl mücadelesinden bir kesittir. Şeyh Said'i değerlendirirken bu gerçekler üzerinden değerlendirmek onu gerçek manada anlamamıza katkı sağlayacaktır. Nakıs bir açıdan bu mücadeleyi yorumlamak onu nesillere hakikatten uzak aktarmak olacaktır. Bu münasebetle İslam tarihinde mümtaz bir yere sahip olan Şehit Şeyh Said Hazretleri ve 46 yareninin şehadetlerini tebrik edip onları rahmetle yad ediyor ve insanlık namına şu talepleri yineliyoruz. Bugüne kadar ülkede yaşanan sorun ve sıkıntıların yegane sebebi ulus devlet anlayışıdır. Toplumsal barışın sağlanması için halkımıza büyük acılar yaşatan ulus devlet dayatmasından ve bunun sonucu olan red, inkar ve asimilasyon politikalarından vazgeçilmelidir. Türkiye'de Türklerden başka halkların da var olduğu kabul edilmeli, hak ve adalet ölçüsünde temsilin ve kardeşliğin esas alındığı bir devlet yapısı oluşturulmalıdır. İnsanın doğuşuyla gelen temel haklar evrenseldir ve pazarlık konusu yapılamaz. Bir insanın ana dilini kullanması da doğuştan kazandığı bir haktır ve bu hakkın engellenmesi zulümdür. İslam'ın tüm halklara tanıdığı İslami ve insani hakların aynısı Kürt halkı başta olmak üzere diğer halklara da tanınmalıdır. Bu halkların kendi kültürleri ve dillerini geliştirebilmesinin önündeki tüm engeller kaldırılmalı, bu hakların kullanılması anayasal güvence altına alınmalıdır. Devlet geçmişiyle yüzleşmeli ve Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar halka reva gördüğü zulümlerden dolayı yaşattığı mağduriyetleri gidermeli, mağdurların ailelerinden ve halkımızdan özür dilemelidir. Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında yapılan katliamlarla ilgili maddi gerçekler tüm yönleriyle ortaya çıkarılmalıdır. Bu amaçla İstiklal Mahkemeleri tutanakları, TBMM arşivi ve Genelkurmay arşivi bir an önce açılmalıdır. Müslüman Kürt halkı nezdinde saygınlığı olan Şeyh Said ve arkadaşlarının hain ve isyancı olarak tanıtılmasından vazgeçilmeli, saygınlıkları korunmalıdır. Rejimin o dönemki zulümlerini meşrulaştırmak için oluşturduğu olumsuz algı düzeltilmelidir. Bu bağlamda Milli Eğitim müfredatındaki ders kitaplarında Şeyh Said kıyamı hakkındaki yalan, iftira ve mesnetsiz iddialardan vazgeçilmelidir. Son olarak Şeyh Said ve arkadaşları ile Bediüzzaman Said Nursi ve Seyid Rıza başta olmak üzere kabirleri halktan gizlenenlerin kabirlerinin nerede olduğu açıklanmalıdır. Tüm kamuoyuna ve yetkili mercilere. Mustazaflar Cemiyeti Genel Merkezi. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah.